Hola, hola amigos, muy buenas noches. Que Dios me lo bendiga. Aquí estamos con otro video. Pues hoy venimos a cazar monstruo. Ya cachado el primero. No, pero amigo, pues hoy acá venimos a hacer un día de fogata, va. No sé. Un día de guerra, dice. Bueno, pues el día de hoy venimos venimos aquí en la orilla del río. Y no le miento, amigo, porque por acá los encontramos con el río, miren, el Coyolate. Pues ya acá nos encontramos. Mauricio. Hola amigos, bendiciones a todos, donde quiera que estén, lleven bendiciones. Bueno, aquí tenemos a Michelle, miren, solo porque el flash de la cámara, ¿no? Buenas noches amigos, bendiciones a todos, y espero que se encuentren muy bien, Ajá, bueno, pues hoy venimos a compartir esos que tenemos aquí, ven, palomitas, que la verdad estábamos aburridos pues acá. Cuidado. Cuidado, aquí tenemos a Elenita también, ven. Hola amigos. Solo que el flash me jode, no juegue. No les dice, Andrés me dijo yo llegando a la casa cuando me dijo, vamos a comer. Sí, digo, yo me Sí, es que la verdad estábamos aburridos así, estar en la casa, pues decidimos venir aquí a desahogarnos, ¿vale? Ajá. Aquí estamos la parte de mi tío. Ajá, estamos aquí. ¿Qué hay ahí? ¿Cómo está? Un bebé chiquito. Ahí déjalo, está durmiendo. Dulces son. Bueno, pues hay que destapar las palomitas. Aquí hay una varita. Palomitas. Ay, yo digo que se llama los angelitos. los angelitos, miren. Un mago que se mira ahí. Madre. Ahí en vez de dorado, un mago. Y ahí hicimos la... Dale la mano, Mauri. Ya. Hay que... Ahí tienen cuidado y no se vayan a quemar porque ya se ardió el fuego ya. No, cuidado ahí, Michelle, te va a llevar la llorona. Mira a Michelle, puro la llorona, se mira todo blanco, mira. Bueno, pues la verdad, amigos, aquí vamos a ir con Michelle. ¡Ay! Préstame el foco. Aquí les voy a demostrar, la verdad, sí, la vamos a acompañar porque si no, un lagarto se lo lleva. Una mesa en la mañana. Bueno, aquí está el río, miren. Miren, aquí, este es el río. Elenita, ya están. La verdad, aquí hay pescado, digo yo, porque aquí hay pescado, mis. No, Digo que sí, porque está el río, digo. aquí Está hay, bien. aquí hay doble ojo. ¿Qué es doble O? Aquí es cuatro ojos. Doble O, miren. Ay, sí, no hay que no llevar nada. Miren, aquí están con... Bueno, pues ahorita los vamos a ir acercando. Vamos a ir a acercarnos más para allá. Bueno, pues, mirate, David, no que pierde el tiempo. No, yo pierdo los minutos, no. Ay, ay. ¿Qué? Iba a quemar. ¿Qué iba a quemar? ¿Cómo dice Mauricio? Doble ojo. Doble O. En vez de decir cuatro ojos. Bueno, pues, así como lo vamos. A mí ya me agarró calor ya. Hay que buscar ramitas de ese palo, mi nombre es Mauricio. Lo vas a disfrutar, Mauricio. Hay que hacer palomitas. Bien aguadito. Sí, es bien aguadito, ¿ah? Y Lenita ahí, mira aquí, lo va a mirar ahí todo de negro, Ten cuidado, Leno, que cuando miras el perro de agua va a estar ahí. Como dijo Shady, el perro pez.
No, el perro, el, no, Pescado, el, pescado. no, el perro pez, algo así digo. No, ¿Cómo es? el perro donde ¿qué es perro? Ah, el pesto. La verdad extrañamos mucho a Shaylee, que Digo que el lunes o el domingo yo ahí. los vamos a traer a hacer otro día de campo, va. Solo que el lunes sí se va. Ajá, porque hay que despedir con ella, la verdad. Sí, aquí. Ten cuidado, Elena, como dice nuestro amigo Javier, de La Llorona. Ah, me sigue molestando él. ¿Cómo está? ¿Sale las ¿cómo se llama, Mauri? ¿Cómo está? ¿Está bien? Mire, Mauricio, Se quedó sin palabras, mira yo. A mí a ustedes que les gusta este video, que le den su like, su comentario y lo compartan. Así es, amigo, pues. Me estoy llenando de palomillas acá. ¿Va a bañar? ¿No está frío el agua? ¿Va a echar un chapuzón? ¿Aquí ve? Ahí está toda la corriente. Bueno, David, ¿cómo te pareció vos el del campo? Pues está bonito. Está bonito, venir a desaburrirse uno, A sonrirse de noche. solo que la cámara se me pone borroso. Bueno amigos, ahorita Andrés ahí está. Hola, hola amigos, bendiciones. Pues acá estamos nosotros, así haciendo un día No, como dijo Andrés, me acompañaba a hacer un día de campo, digo, un día de noche porque ya no es día, le digo. más que todo fogata, pues fogata le dicen. Ujú. Venimos a ver si cachamos la Llorona, pero no hay nada. Ah, no hay nada. Hay solo los mosquitos. Ah, ellos ya se están dorando los angelitos ahí, miren. Solo que la otra solo risa es. Pues chica Andrés, ¿por qué te ahogas? Te ahogas. Ay, mira. ¿Ya vas terminando, David? Ya vas terminando. Ya terminé. Y se apagó el fuego. Se apagó el huevo. Una amiga. ¿Te cuidado, Mauricio? No, por eso estamos en el campo, pues, Mauri. Ahí Andrés estaba juntando el fuego. Ay. Bueno, yo vine de compañía con Andrés. Pues la verdad, yo salí cansado, porque así anduvimos con Rosy, Apagó el flash. Bueno amigos, pues hoy nos vino a acompañar mi tío, Hoy nos vino a acompañar mi tío, Aquí está, miren. Aquí está mi tío. Bueno, pues aquí vino mi tío también a acompañarnos de la fogata. No cachaban bastante leña porque todos están mojados. ¿Quién se da gallo? Y ahí hay que dar galletas. De hecho nos acompañó un compañero también, pero no sé, está algo serio, mira. Está bien. Tragué otra mosca. Mil disculpas, amigo, pues. ¿Sabe que cae en pescado aquí, tío? ¿Sabe que cae en pescado? Bien, como carraya, Pero pero en partes donde no está muy hondo, donde está hondo no hay nada. sí, pues. Hay que comer, Angelito, Mauri. Y darle la nena. Bueno amigos, ahorita Andrés va a ser el de él. Solo que No hay que se mira clarito que. Ah. Mira, ve. Ay, qué Prohibiente. Tenías que dorar más. ¿Cómo que se me tiene? No, ahí sí Sabor a humo. se dora. Sabor a humo. Obvio, porque lo pusiste en el humo, lo hubieras puesto en la llama.
Solo que la de blanco me asusta que está allá. Mira cómo se mira aquí. Por la Chihuahua. La Chihuahua. ¿Cómo has estado, Mónica? Ahí está. Porque es algo chiviada, como casi no venimos. Ay, pate. Hoy nosotros somos nocturnos, solo pasada así, somos vampiros porque solo de noche va. Paseamos. Bueno, pues amigos, aquí vamos a dejar este video. Nos vemos hasta la próxima. Adiós. Estamos vendiendo. Si no, espera. ¿Cómo? Adiós. Adiós amigos, espero que les guste.